Jangan remehkan tanaman yang satu ini. Karena tumbuhan ini sangat kaya akan khasiat untuk kesehatan. Jadi simak penjelasannya ya. Oke, jadi ini adalah tanaman tembeleka dengan nama ilmiah Lantana cemara dari suku Verbenaceae yang merupakan tumbuhan berbunga. Ciri-cirinya memiliki banyak cabang dengan tinggi antara 2-4 meter. Daunnya berwarna hijau dan bertekstur kasar, serta memiliki sedikit aroma bau yang khas. Kandungan daunnya memiliki zat lantadenia dan beserta minyak humulene. Bunga dan akarnya bersifat hemostatik, antitoksik, dan antipiretik yang dapat membantu menyembuhkan penyakit seperti 1. Batuk, 2. Asma.